Бәріңе сәлем. Желде өз ісіне берілген мұғалімнің мынадай видеосы тарап кетті. Сол видеоны көріп алсақ. Енді біразы Мұрат Әбеновке ұқсап, осындай ұстаздарымыз көп болсын деп жазып жатыр. Алуа Қонарова да жұмыс істеген соң дәл осылай істеу керек. Бұл кісіні жыл мұғалімі десе де артық болмайды депті. Абзал Мүкенде қанша реформадан кейін мойымай, білім саласын алға сүйреп жүрген осындай педагог мамандар әлі көп деп отыр. Бибігүл Нұрашева бұндай белсенді мұғалімдердің мақсаты оқушыларын тезірек жетістікке жеткізу деп жазып қойыпты. Бекежан Жамбасбаев оқушыларға бірдеңе үйретемін деп жанын салып жүрген мұғалім екені көрініп тұр деп айтты. София Борашева да бала үшін жанын аямайтын ұстаз осындай болу керек дейді. Бірақ Мәлика Сәндібекова ұқсап, мына көрініс өте ерсі екен. Бұндай қылықты не үшін сонша дәріптеп отыр, керісінше бұндай әрекеттерден шошыну керек емес деп жазғандар да бар. Сонымен бүгінге осы. Азаттықтың желдегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.